Manyete Raila Odinga. Omoriki oito Eric Ongaga nigo aira ribaga riaye ria bene na gotwariganeria oroboti rwa bene korwa okoiborwa kwaye ase ensemo ye chisemi, obokoreri bwaye chingaki arenge oboiko bw'ense goika gosira kwaye, na aria onsi abeire gakoikerania chingaki arenge ase oboiko bw'ense. Ati wanakanu ni wajinga na werevu hawana. Wanakanu ni wajinga na werevu hawana. Ukiona ukilewa usidhani ni tajiri, hiyo ni mali ya umma wameiba toka kwenu jame. Wape wape hiyo pombe yao, wakilewa wakitapika ni shauri yao. Omosike Raila Amolo Odinga nigo eborete chitariki isano na ibere chi'omotienyi omotang'ani omwaka bw'elifu eyemo, chimia kenda na emerongo ene na etano, ensemo ya Maseno, Kisumu District, Nyanza Province. Nigo arenge omwana o kabere bw'oyobete omokonyi bw'omorai bw'ense omotang'ani Jaramogi Oginga Odinga amo nomong'ina Mary Ajuma Odinga. Obogima nogokina kwaye. Raila nigo achagete amasomo aye ase esukuru y'oboroso ya The Kisumu Union Primary, bosio bw'okogenda Maranda Primary, naboigo Maranda High School abwo ase asomete goika omwaka bw'elifu eyemo chimia kianda emerongo etano omo na ebere. Maiga y'ogokora amasomo ya sekondari nigo achiete college ya Harder eyogotoka ase ense ya Ujerumani ase emiaka ebere gosomera omonwa bw'Ekejerumani bosio bw'ogosoa University ya Leipzig ensemo ya East German. Omwaka bw'elifu eyemo chimia kianda 55, Raila nigo anyorete scholarship y'ogosoma ase college y'obobundi ya Magdeburg ase abekeretwe egutwa omwaka bw'elifu eyemo chimia 952. Omosike Raila nigo airanete ense ya Kenya omwaka bw'elifu eyemo chimia 952. Ase omwaka bw'elifu eyemo chimia 951 nigo achagete ekampani eyekorokwa Standard Processing Equipment Construction and Erection Limited ase amatuko aya emanyekanete buna East Africa Spectre ekorosia emetungi y'egasi. Ekero egete omwaka bw'elifu eyemo chimia 952, omosike Raila nigo achoretwe koba omomaneja ase ekiombe gekorenga obuya bw'ebinto, The Kenya Bureau of Standards. Ribaga abete ase egeka ki'emiaka ene bosio bw'ogokinigwa na koba omokonyi bw'omodirector omwaka bw'elifu eyemo chimia 955 na etato. Emeremo akorete goika omwaka bw'ogochererwa kwaye bw'elifu eyemo chimia 952. Obogima bwaye ase siasa. Omwaka bw'elifu eyemo chimia 952 Raila nigo abegetwe biara ase rimocho ri'ogokagerwa kobwaterana n'abanto bande goonchora eserekari y'okabeire omorai bw'ense bw'ekero ekio Daniel Arap Moi na kobekwa ase egesibo atagambiri eki kemanyekanete buna detention without trial ase egeka ki'emiaka etano nomo bosio bw'okobwatokwa omwaka bw'elifu eyemo chimia 953 korende naende akabekwa biara omwaka oyio oyio goika omwaka bw'elifu eyemo chimia 959. Ase omwaka bw'elifu eyemo chimia 992 nigo arwanerete ekerogo ki'obobunge ensemo ya Lang'ata na kobua ekerogo aikaranserete goika omwaka bwe chilifu ibere na ikomi na etato. Gati y'omwaka bwe chilifu ibere na etano na etato goika chilifu ibere na ikomi na etato, omosike Raila nigo abete omowaziri omonene ase eserikari ya Mwai Kibaki, eyio yarosetigwe magega y'obotutukanu bw'amachibo y'obochori obonene bw'omwaka ne chilifu ibere na etano na ibere. Ase eganga y'okoreta amonchori ya siasa na oborai ime ense ya Kenya, nigo arwanerete ekerogo ki'oborai bw'ense ase chintunda isano, korende etanyoreti obobui. No one could have thought that out of the bitter harvest of the disputed elections and the violence that pitted our people against each other just 2 years ago, we would be witnessing today the birth of a national unity that has eluded us for more than 40 years. Boigo narwanerete oborai bw'ekeombe ki'obomo bwe chinse chia Africa, AU, korende taboa. Omosike Raila boigo nabete omokomishona omonene bw'amang'ana ya Infrastructure Development ase ekeombe ki'obomo bwe chinse chia Africa, AU, gati y'omwaka bwe chilifu ibere na ikomi na etano na etato goika omwaka bwe chilifu ibere na emerongo ebere na etato. Abakenya nigo baramonyore omosike Raila ase omoria bw'okorwanerera demokrasia y'ebiama ebinge, ekatiba enyia, okomochia eserekari, ogotenena kwaye ogokong'u, naboigo enkoro y'okwabera egati y'amange. Ogokwa kw'omosike Raila Odinga nigo gwatigire omogwa omonene ase siasa y'ense ya Kenya naboigo orogongo rwa Africa ase obwagare. Omorai oyo bw'ekiama kia ODM nigo akure kabwate emiaka emerongo etano etato na komotiga magega omotakanwa Raila Odinga na abana batato. Erieta riane n'Eric Onkaga. Mwanangu jali haina kinga, asaini hapo ni Mola Mwenyezi, ilinguruma likoni ikatiririka, walipasinja wote walifilia baharini, tuliona hayo kwaherini, tuliona hivyo kwaherini. No one can stop reggae. Round the Bay of Mexico where the sun shine daily on the mountain top. I took a trip on a sailing ship. When I reached Jamaica, I made a stop, but I am sad to say I'm on my way. Won't be back for many a days. My head is down, my head is turning around. I had to let a river little girl in Kingston town. Okay, Joey.